Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi lur, gimana kabar kalian hari ini? Semoga dalam kondisi baik-baik aja. Iya. Dan di video kali ini aku mau review lagi knalpot WRX tipe apa cuy? GPK1 GP kawan. Ini aku tes di tengah jalan cuy, biar nggak mengganggu penduduk. Oke. Wait a minute. Ini aku kasih lihat suaranya dulu, stasioner. mobil. Nah, jadi untuk stasionernya seperti ini suaranya ya. Ini coba aku geber sedikit ke RPM 5. Nah, jadi seperti itu limiternya. Ini aku kasih limiternya. Nah, jadi seperti itu ya suaranya. Nanti bakal aku cobain dah dari sini ke sono jalan biar kedengeran kalau dari jauh. Nang pot di tes. Nomor enak kan? Nah, jadi seperti itu ya tes ringannya. Oke, buat teman-teman yang suka sama video ini tolong bantu subscribe-nya dan jangan lupa aktifin tombol loncengnya. Thank you for watching, see you in the next videos dan bye bye.